¿Y cuántos idiomas habla? Muchos idiomas. Por ejemplo, Portugués, francés, inglés, o español, como cinco así. español. Español, sí, Y los cinco. habla perfectamente. Pido mil disculpas, mis amigos, porque hay una cosa que es difícil, muy difícil para mí de entender. Y es que hay mucha gente que me escribe a menudo, ya sea por Facebook o por YouTube, y me dicen de que ellos quisieran conseguir un trabajo en Canadá, pero donde no se exija hablar de inglés ni francés. Hay otras personas que me dicen que quieren venir, pero no hablan inglés ni francés. Que ¿cómo pueden hacer ellos? Entonces, ¿por qué se ponen esa barrera? ¿Por qué ustedes se ponen un obstáculo y al mismo tiempo no lo quieren pasar? Es decir, para ustedes el idioma no puede ser ni tiene que ser un obstáculo. Ustedes deberán de preocuparse mejor por cosas como: voy a cumplir mi objetivo en Canadá, mi patrón va a estar satisfecho con mi rendimiento en el trabajo, voy a ser capaz de adaptarme al invierno de Canadá, entre otras cosas. Pero la lengua, a ver, si usted es una persona profesional y quiere venir a ejercer su profesión, entonces digamos que sí, que usted sí debiera preocuparse por aprender el idioma. Pero si usted es una persona, ya sea profesional o no profesional, y usted quiere venir a trabajar a Canadá en lo que sea y de lo que sea, No, de lo que sea está bien. Yo siempre he querido ser un gran lo que sea. De hecho, quiero ser el mejor lo que sea del mundo. Le aseguro que no encontrará un mejor lo que sea que yo. entonces ¿por qué usted se preocupa por el idioma? Preocúpese antes por su trabajo, obtener un trabajo y venir a triunfar en ese trabajo. Pero el idioma viene después. Ya les voy a explicar por qué. Se los digo primeramente por experiencia y ahora les explico por qué. Aquí me encuentro en este momento con mi amigo Arim. ¿Qué tal, Arim? ¿Cómo está? Bien, gracias a Dios. Oiga, oigan el acento de él, el español. ¿De qué país eres? África, De qué país directamente? de Mali. Mali. ¿Y cuántos idiomas habla? Muchos idiomas. Por ejemplo, Portugués, francés, inglés, o español, como cinco así. español. Español, sí, Y los cinco. habla perfectamente. ¿Dónde aprendiste a hablar el español? Ecuatorial Guinea. En Guinea Ecuatorial. ¿Sabían ustedes que existe ese país? En África existe un país donde se habla español, Guinea Ecuatorial. Y mi amigo ahí aprendió a hablarlo, ¿no les parece? Toda esa gente que está allí, de ahí para allá, todos esos que están ahí, todos estos que están ahí, esos de aquí, aquellos que están al fondo y todo para allá, todos esos son latinos, todos. Me voy a acercar para que ustedes miren mejor. Acá en Canadá hay mucha, pero muchísima gente que vinieron sin importar el idioma. ¿Se imaginan ustedes que toda esa gente se hubiera puesto a pensar en la barrera del idioma antes que empezar en el trabajo? Esa gente todavía estuviera en sus países tratando de solucionar esos problemas. Pero no, ellos pusieron primero sus metas, su trabajo, el deseo de triunfar, de sacar adelante a su familia. Ahora ellos ya están aquí cumpliendo sus sueños. ¿Vos cuando viniste aquí ya sabías francés? No. ¿Y vos, Guate? ¿Y vos? ¿Sabías francés cuando viniste aquí? La verdad que no, no se necesita Al nada. contrario, aquí te enseñan y te pagan para que lo aprendas. Pagan Y dan para- todos los medios. Ojo a lo que dice este muchacho. Lo que él dice es 100% real. El gobierno de la provincia de Quebec en Canadá le paga a los inmigrantes para que puedan recibir las clases de francés. El Ministerio de la Inmigración, Francización e Integración de Quebec es el mismo que se encarga de impartir las clases de francización. Pero también tiene otro programa que se llama Alocación Francización, que es un subsidio que usted recibe por estudiar la francización. Cuando yo vine aquí a Canadá, uno pagaba por recibir el curso. Eran $30 al año, o sea, no era nada. Pero usted tenía que pagar, tenía que inscribirse y pagar. Tiempo después las cosas cambiaron y con tal de que el gobierno, para ayudar a que las personas pudieran integrarse mejor a la sociedad quebecoa, integrarse mejor a Canadá,
Entonces decidieron de que ahora ellos eran los que iban a pagar a los alumnos. Comenzaron dando $120 mensuales para las personas que estudiaban al menos 6 horas por semana. Pero este año las cosas cambiaron. Ahora están ofreciendo $200. Hay otros tipos de programas para las personas que pueden estudiar todo el día, tiempo completo. También a ellos se les paga por tiempo completo. Creo que son $200 a la semana. Y si usted tiene hijos y usted necesita para una guardería, entonces ellos también le pagan un cargo de guardería. No se lo pagan todo, pero sí hay un subsidio que le puede ayudar. Pero nosotros vemos lo que hace el gobierno para que usted pueda integrarse, para que a usted se le haga más fácil aprender el idioma. Pero eso no es todo aún, sino que a la hora que uno se inscribe, también le prestan un Chromebook, un PC portátil, para que usted pueda tener la facilidad de conectarse y tener las clases en línea. Pero por si eso fuera poco, cuando usted completa los 7 niveles de francés, usted tiene el chance para optar para la residencia canadiense. Así de fácil se lo pone todo el gobierno para que usted haga todos estos trámites y se convierta en un residente canadiense. Entonces, más que en primer lugar, no se dice sándwich, se dice chándwich. Chándwich. Es cuestión de dominar un poquito el idioma francés, ustedes saben. Con permiso, chavito. La verdad que es algo muy bonito, es un sentimiento indescriptible en donde nos encontramos en un solo lugar, en un solo país, personas de todas partes del mundo, donde estamos aquí en un solo lugar, en un solo país, con un solo objetivo, hablando una sola lengua. Y es muy bonito conocer sus culturas, sus lenguas y lo que ellos hacen, qué es lo que ellos están haciendo, qué los trajo aquí. Y todos tenemos una historia diferente que contar, pero al mismo tiempo todos tenemos el mismo objetivo. Y es algo que se queda grabado aquí, y algo que nada ni nadie nos va a poder borrar. C'est Noël et il y a des cadeaux sous l'arbre. ¿Qué significa eso en español? Es Navidad y hay regalos abajo del árbol. Okay. Félix a un cadeau de Noël. Il prend son cadeau. Nous vous informons que votre demande de sélection permanente a été acceptée. Votre certificat de sélection du Québec, CSQ, et celui de chacun des membres de votre famille vous seront envoyés par la poste en double exemplaire. Esto que estoy leyendo es una noticia que la esperaba desde hace mucho tiempo. Es el CSQ, un certificado de selección que me envía el gobierno de Quebec, diciéndome que yo ya fui aceptado para optar para la residencia permanente. Cuando yo vine, yo venía interesado en trabajar, pero no aprender el idioma. Créame, a mí el idioma no me interesaba en lo absoluto. Yo no quería saber nada de aprender el idioma. Pero en una ocasión fui al correo porque necesitaba enviar un dinero a mi país. En Correos de Canadá usted puede mandar dinero. Hay una oficina de MoneyGram donde usted puede mandar dinero. Y ahí me pidieron muchos documentos, mucha información mía para poder ingresar al sistema y que yo pudiera mandar dinero. Pasé una vergüenza que ustedes no se imaginan. La señora que me atendió me hacía preguntas y yo ni siquiera sabía que me estaba preguntando. Una de esas preguntas era el número de teléfono, mi dirección, el código postal y cuánto dinero iba a mandar, y entre otras cosas. Yo traté de entenderle, pero no pude.
Y lo poco que yo le entendía, quería yo responderle con mimos, haciéndole señas. Pasé una de mis peores vergüenzas estando aquí en Canadá. Y a partir de ese día yo me dije, cierto, verdaderamente el idioma es muy importante. Voy a ponerme a practicar y a estudiar el idioma. Pero fue cuando yo ya estuve aquí en Canadá y cuando pasé por esa experiencia. Pero antes, ni por la mente se me pasaba querer aprender el idioma. Escúchame bien, no se dé por vencido, no baje los brazos, porque Canadá lo necesita a usted específicamente para que usted pueda venir a trabajar y también que se convierta en un ciudadano canadiense.